Hojagiri, hojagiri, nung no chung naisa ou. Jora suplung khe phai se di mai ba kho. Joto no khakchangmung yaphaihphi ou. Aini mung khe Komol Molsoi. Phainai tal ni October 11, 12 wo chini 13 state level hojagri ong nai. Abo ni baoh ye nang joto no phai ye mai phai di hing ye kabo phi ou. Buskang 13 state level hojagri wo phainai ni baoh ye ang joto no kaba ou. Taklai ni hojagri wo nrao joto no khlum bai yaphai ou, nrao joto no phai kaham. Aini mung Kamona Reang. Phainai tal ni 11, 12 wo chini 13 state level hojagri ong nai Khetachara wo nrao joto phai mai yag phai di. Phai kaham joto no, tre hojagri ni chubai. Ang Momi Chongpring. Nrao joto no samchumo le bo se, chini hojagri phainai buskang ni October ni 11, 12 tarik wo joto no phai ye mai phai man baoh panda wo kaba ou. Nrao joto phai di, khakchang ha joto no. Joto no kha, aini mung Selina Reang. Buskang mas October 11 and 12 wo Khetachara wo state level hojagri nai. So nang joto no aro phai ye mai yag phai man bai ye nang no phai kaham mai yaphai ou, phailai di, nailai di and enjoy khelai di asa. Hello everyone, joto no khakchangma yaphai ou chini bo buskang hojagri yo pala khe thannglai ye chini rchahmung msamung thanng ye nailai man bai ye khakchangma yaphai ou thannglai nai hing ye. Asa no khakchang ha, bye bye. Guys, ang Elizabeth Reang, joto no phai kaham yaphai Nusu bosu bomsu tong ya, kathoi naigra nai se.